Hallo. Ekj frei mie hia, junt hia wada to seenen. Un wie wellen vondoag wada wieda gonen von Angst. Waut Angst werkjlich deit, wäa es en Angst? Wan soo foaken well de Angst aun sikj en ons hia dit soo vestäakjen. Soo läfst du onen Angst? Hast du een Läwen, wua du kjeene Angst bennen hast? Wan du eene Angst äwajekomen best, daut meent nich, daut doa kjeenmol nich mea irjentwua eene Angst woat väakomen. Wan ekj hab väle Angst äwaschauft, oba dan opp eemol dan woa ekj en, daut doa daut soo es wada eene Angst, waut mie doa trubblen deit. Un välmol woa wie daut goanich en, daut wie de Angst doa daut soo haben, bat dee sikj ieescht fa jewesse Moonaten ooda jewesse Tiet jewartelt haft. Un näakjstet Mol woa wie daut oba uk fuaz en, daut dee doa daut soo nenkomen deit. Soo, hast du een Läwen, waut doa gaunz onen Angst es? Wan see doa daut soo mol de Studies doonen, de gaunz mieeschte Menschen haben de Angst fa Menschen räden. Un ekj haud uk de Angst un ekj mott bat vondoag dän Dach noch emma met daut schaufen. Daut wan ekj besonda en public well, ooda aun social media well vetalen, daut deit fa mie nich leicht. Doa mott ekj met schaufen. Ekj haud noch nevers nich een panic attack beläft, bat ekj aunfunk en public to räden un social media, doa daut ekj funk aun to räden. Daut es wua ekj een panic attack aunfunk to experiencen. Daut es wua ekj enwort, waut sent daut wia. Un oba välmol, wan Gott een Dinkj haft, waut hee well haben, waut du saust doonen, daut woat nich von selfst komen. Wan dan wurscht du daut met diene ieejne Krauft, met dien ieejnet Fleesch kjennen doonen. Un hee well haben, daut wie sellen am no Help froagen, daut wie siene Help brucken. Daut es waut hee well haben. Un soo daut meent nich, daut wan du fa waut Angst hast, ooda du fa waut ne Angst hast, daut meent nich, daut daut nich von Gott es, ooda Gott nich well haben, daut du daut saust doonen. Daut es doano, waut daut es, waut du saust doonen. Wan du daut feelst, un dan mott wie foaken ne Unjaräd hoolen met Gott, es dit werkjlich something, waut du west haben, waut ekj saul doonen? Un wan daut es, dan kjrie wie Fräd doaräwa. Soo jiedet Mol, wan ekj fa Menschen well räden, ooda fa Menschen räden doo, daut brukt fa mie een Kaumf. Daut es mien ieejnet Fleesch mott oppjäwen. Daut es nich leicht fa mie. Un oba Gott jeft mie daut Krauft. Un hee säd mie Joaren trigj, daut dee Dinj, waut du best derchjegonen, hab ekj die nich loten derchgonen, bloos fa die, oba daut du saust aundre halpen. Un een grootet Poat es von de Angst äwakomen. Soo, wan hee sajcht, daut ekj well haben, daut du saust aundre halpen, daut meent dan nich, hey, ekj well die daut aula leicht moaken. Oba ekj well bie die sennen. Daut es een Vespräakjen, waut Jesus haft. Daut es een Vespräakjen, waut wie kjennen haben von dän himlischen Voda. Soo, wan du en, wie räden soo foaken von Gott sien Vespräakjen, von ons Heilunk, von ons Hoat heelen, von ons Kjarpa heelen, von daut hee deit ons vejäwen, daut hee well fa ons sorjen. Jesus sajcht: "Sorjt junt nich om morjen, wiels de vondoagsche Dach haft jenuach Sorjen." Un daut well hee haben, wie sellen de Sorjen uk no am brinjen. Un daut es een Dinkj, waut wie välmol von räden. Oba räd wie uk soo, daut de Angst uk een Vespräakjen es, daut Gott haft dee fa ons uk doa jesajcht, daut wie derwen nich en Angst sennen. Jesus haft dee betolt. Hee haft daut fa die un uk fa mie betolt. Soo, wan ekj saj, dan ekj hab Angst, mie deit daut schwoa, fa Menschen räden, ooda aun social media nokomen, mie deit daut schwoa. Daut meent nich, daut daut dus daut soo saul sennen, ooda daut, okay, dan bruk ekj daut nich doonen. Even wan Gott daut uk von mie velangt, dan meent daut, daut äwakomen. Dan soo foaken, wan wie wachten, bat daut aula äwa es, bat de Angst ieescht woat gaunz to Sied jeschowen sennen, bat wie woaren kjeen Jäajenspruch mea feelen doaräwa, daut es wan wie wellen doafäa gonen. Un oba daut es nich waut Gott well. Gott well han, wie sellen met siene Krauft, siene Krauft aunnämen un väawajch gonen. Daut es waut hee well han. Soo, ekj moak die Moot, wan Gott ne Oabeit haft fa die, wan wie han aula ne Oabeit. Wie han aula ne Oabeit, waut Gott fa ons haft. Un wan du ne Angst hast, om daut to doonen, dan froag Gott no Help un hee woat die halpen. Krakjt soo aus hee mie halpen deed met mient. Mient es noch nich leicht. Un oba ekj doo daut met Gott siene Krauft un daut es waut hee well han, daut wie sellen daut doonen. Soo, waut es Angst? Daut es daut Jäajendeel von Gloowen. Soo, wan wie ons en dise Angst, un soo aus ekj väaje Wäakj von räden deed, von en dis kjlienen Cocoon, en dise kjliene Akj aus een Baul toopjerollt sent, daut es soo schwoa. Wan wie dän Baul opmoaken, wan wie ut de Akj rutkomen, wan wie brow sent. Un wan wie dän Kjarpa relaxen. Wan en Johanes 14, doa sajcht daut, daut wie kjennen jeloten sennen. Wie kjennen jeloten sennen, wan wie en Christus sent. Un hee well nich han, daut wie sellen Angst han. Johanes 14, Varsch 27 sajcht Jesus, daut sent Vespräakjen, waut Jesus ons to sajen deed. Hee säd: "Fräd lot ekj junt, mienen Fräd jäw ekj junt. Ekj jäw junt nich soo aus de Welt jeft." Wan de Welt, dee jeft ons Angst. Wan wie en de Welt nenkjikjen, dan kjrie wie ne Angst. Un Jesus sajcht: "Ekj jäw junt een Fräd. Lot junt nich daut Hoat beonrujen." Wan wie ne Angst bennen han, dan ha wie een onruijet Hoat. Dan mott wie trigj no Jesus gonen un no sienen Fräd sieekjen. Wan hee well ons dän Fräd jäwen, soo aus daut en Johanes 14, 27 sajen deed. Un fercht junt nich. See, daut es nich Jesus sien Wellen, daut wie ons enjsten sellen, daut wie sellen Angst han. Soo, wan wie ne Angst bennen han, dan meent daut, daut de Diewel haft irjentwua biekunt. Un daut es ne Schaund fa mie to sajen, oba daut, wan ekj dit hia väabrinj, daut meent nich, daut ekj gaunz foadich sie met dit, wan wie sent en dise Welt. Un oba wan wie daut weeten, von wua de Angst kjemt, dan weet wie doa waut met to schaufen un woo met daut to schaufen. Wan Jesus sajcht: "Nemt mien Fräd aun." Daut es waut hee well han. Soo, wan wie en 5. Mose 28 kjikjen doonen, dan sent de ieeschte 14 Varsch, dee sent aul dise Säajnungen, aul dän Säajen. Daut sajcht, wan jie Gott jehorchen un jehuarsom sent. Un daut es fa ons uk. Wie sellen Gott jehuarsom sennen. Soo, wan ekj nich mien Dinkj doo, waut Gott mie oppjelajcht haft, dan sie ekj am nich jehuarsom. Even, soo daut meent, ekj saul äwa miene Angst äwastaupen, ekj saul dee raufkjlinjen, ekj saul dee unjakjlinjen un doa äwakjlinjen, dee jlikj em Jesecht kjikjen un nich von wajch rannen un Gott sien Wellen doonen un am jehuarsom sennen, wan daut waut hee well han, waut wie sellen doonen. Soo, un dan bruck wie Gloowen. De Gott sien Gloowen, waut Gott ons well jäwen, daut es waut wie dan brucken. Soo, ne Angst moakt ons enfrieren, daut moakt ons jelämt, soo aus wan wie jelämt sent. Daut moakt ons gaunz jebungen sennen. Un oba waut deit Gloowen, wan wie Gott sien Fräd un Gloowen aunnämen? Dan woa wie brow, dan woa wie driest, dan kjenn wie väawajch komen. Un Gott jeft ons Krauft, hee jeft ons dän Moot toom väawajch gonen. Wan onen ons, en ons, kjenn wie daut nich doonen. Un daut es waut hee well han. Soo, wan wie dän Gloowen, wan wie de Krauft, wan wie daut Drieste en Christus oppnämen. Soo, wan 1. Johanes, dee rät sea väl, un dee rät uk von dise Angst, dee kwält ons. Soo, wan wie een bedrekjtet Hoat han un wie ne Forcht en ons han, daut kwält ons, daut dan deit boolt ons Kjarpa läach sennen, dee deit ons wee, daut bedrekjt ons soo sea. Un daut well wie nich. Soo well wie dän Gloowen, Gott siene Krauft, un daut sajen, waut daut Johanes sajcht: "Nemt mien Fräd aun." Daut es waut Jesus mie aunbeeden deit un daut es waut hee die uk aunbeeden deit. Dän Fräd. Gott es jrata aus dise Angst. Un wan wie daut doonen, soo wan wie daut fighten, wan wie dän Angst wajchfighten, dan dee woat nich von selfst wajchgonen. Dee veschwinjt nich von selfst. Oba dee bedrusselt eenem bloos emma dolla. Un wan wie disen Gloowen, Gott sien Fräd aunnämen un wie no Gott un no Jesus kjikjen, aus ons Halpa un aus onse Krauft, dan drusselt dee Angst hia auf un wie dreien doa rut ut de Angst un wie woaren frie un wie kjennen ons moven, wie kjennen verwoats komen. Un wan wie nich met daut, eensich Jesus kaun ons de Krauft jäwen. Soo wan wie de Krauft von am kjrieen. Un wan wie en 5. Mose, de ieeschte 14 Varsch, dee räden von aul dän Säajen. Dee hieren sikj soo scheen, aul dee Säajnungen, waut wie kjennen han en Gott, waut hee ons vespräakjen deit. Un oba von dän 15. Varsch wieda, doa es daut soo sajcht, daut de Fluch fa de Onjehuarsome, aul dän Fluch. Un doa es daut soo, daut hieet sikj lang nich soo scheen. Daut hieet sikj no ne Angst nenndriewen. Un oba en dän 66. Varsch, en 5. Mose 28, doa sajcht et: "Jun Läwen woat sea onsecha sennen." Daut es wan wie en dän Fluch, wan wie one Christus läwen, dan woat ons Läwen onsecha sennen, jie woaren Dach un Nacht en Forcht sennen. Un daut es werkjlich waut daut deit. Wan wie ons Dach proowen one Jesus derchtogonen, daut diat nich lang, dan komen de Dinja opp un doa kjemt ne Forcht en ons un doa es ne Onsechaheit en ons bennen. Jie woaren nie nich weeten, woo daut wieda gonen saul. Soo, wie weeten foaken bloos nich, woo saul daut doch wieda gonen? Un daut es wan doa ne Forcht bennen es. Daut es wan wie nich no Jesus kjikjen un no sien Fräd sieekjen. De 67. Varsch, dee sajcht: "Aum Morjen woa jie wenschen, daut et Owent wia." Woo väl von ons foaken, wan daut Morjes es, dan wensch wie ons aul, de Dach wia doch mol derch. Wan ons feelt sikj daut soo onsecha, wie han soon schwoaren Dach. Un wan et ieescht Owent es, woa jie junt wenschen, daut et Morjen wia. Un wan et ieescht Sowes es, wan et ieescht diesta woat, daut es wan daut noch wada en Drekjen oppkjemt. Un dan jeit daut soo schlajcht, dan wensch wie ons, oh, wan et doch wada Morjen wia. Wuarom? Wuarom jeit dee Cycle soo staut soo? Wan et Morjes es, wensch wie daut wia Sowes, wan et Sowes es, wensch wie daut wia Morjes. Un daut näakjste Poat, daut sajcht daut wuarom. Wäajen jie ne groote Angst en jun Hoat es. Daut es wuarom wie ons foaken soo staut wenschen. Un waut meent de Angst? Daut meent, wie han nich Gott sien Fräd en ons. Wie han nich daut no Gott jejäft. Un wäajen daut waut june Uagen seenen woaren, ooda seenen doonen. Daut es wuarom. Wan wie kjikjen bloos no onse menschliche Uagen, wan wie bloos no onse menschliche Uagen kjikjen, metkjikjen, dan woat ons Hoat beonruhigt, dan kjrie wie ne Angst en ons Hoat un wie wenschen, wie wieren sest wua, waut wie nu jrod sent. Un daut es waut doa passieet, wan wie nich no Gott werkjlich kjikjen doonen, wäa hee es un waut doa hee es. Un wan wie hia dit soo en dän latsten Varsch en dit Kapitel, dee sajcht daut hia dit soo kloa, von wua dit, to wua dit jehieet, dit Poat. Un dit sajcht: "Dit sent de Bedinjungen fa dän Bunt, wanen de Herr Moses jeef, dee hee de Israeliten opp dän Boajch oppläajen sull, aus see aun Moab wieren." Daut es daut soo aus Gott Mose de 10 Jeboten jäwen deed, dan jeef hee disen, soo to sajen, dän Fluch, wan see wudden onjehuarsom sennen, un dän Säajen, wan see wudden jehuarsom sennen. Soo, wan wie mol läsen, hia steit soo en Galata 13, Galata 13, doa steit soo, sajcht daut, woo Jesus dän Fluch betolen deed. Daut sajcht, Christus haft ons loosjekoft. Hee haft ons, Jesus, aus hee aum Kjriez stoawen deed un oppstonen deed ut däm Grauf, daut es wan hee ons loosjekoft deed von dän Fluch. Von dän Fluch, waut daut en 5. Mose 28, 15 un wieda sajen deit, von dän haft hee ons loosjekoft. Dän daut Jesaz äwa ons brocht. Dän Fluch haft hee ons loosjekoft. Doaderch daut hee dän Fluch opp sikj neem, wiels daut steit jeschräwen, wäa aum Kjriez henjt, es veflucht. Soo Jesus neem dän Curse, dän Fluch neem hee opp, doamet daut hee aum Kjriez stoawen deed. Soo wie sent dän Fluch von loosjekoft. Soo ons betraft nu bloos de ieeschte 14 Varsch von 5. Mose 28. Un wan wie ons en dit aundre befinjen, von waut doa steit, soo de 66. un de 67. Varsch von räden deit, dan meent von dise Forcht, daut wie ons wenschen, wie wieren sest wua wie sent, dan meent daut, wie sent noch nich en Christus. Wie haben nich sienen Fräd aunjenomen, waut daut en Johanes 14 sajen deit. Soo wan wie de Angst jlikj aunkjikjen, wan wie dee wajchschaufen met Christus siene Help. Wan hee haft daut betolt, hee haft daut, dän Fluch jewonnen. Soo wan wie Hopninj seenen derch Gloowen. Daut kjenn wie bloos derch Gott sien Gloowen, waut hee ons aunbeeden deit. Daut es woo wie daut kjennen doonen. Un en Johanes 16, 33, dee sajcht: "Dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben." Soo hee, Jesus wia daut soo wichtich, daut wie Fräd hauden. Wan daut es de Auntwuat fa onse Angst, waut wie foaken en ons haben, en ons onsecha sennen. Daut es waut wie de Auntwuat von haben. Daut es Jesus sien Fräd, waut hee ons aunbeeden deit. En dise Welt, sajcht Jesus, hab jie Angst. Soo hee sajcht eefach, wan jie en dise Welt sent un jie nich no mie kjikjen, dan woa jie Angst haben. Oba siet jetroost. Dit es een Vespräakjen, waut hee ons hia sajcht. Ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. Soo, daut es waut hee hia dit soo sajcht. Ekj hab junt dän Fluch, hab ekj junt betolt. Ekj hab junt de Angst jewonnen. Ekj hab junt daut aula betolt. Jie derwen bloos mienen Fräd aunnämen. Un daut es waut fa een grootet Vespräakjen. Es daut nich? Daut es een grootet Vespräakjen. Daut es, wan wie daut bloos mol wisten, waut daut werkjlich wia, waut wie en Christus haben, dan wudden wie foaken lang nich soo onsecha sennen. Wie wudden ons nich wenschen, daut wie sest wua wieren, aus wua wie wieren. Wan Gott haft ons reed jemoakt, hee jeft ons de Krauft, krakjt om doa bennen sennen, wua wie nu jrod bennen sent. Un hee beet ons de Krauft aun, dän Moot aun un dän Fräd aun, om daut met am toop derchgonen. Hat een jesäajenden Dach, bat wada hieren.